Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan membikinkan video tutorial ya, unlock limit speed di HD785-7 ya, atau di HD465 juga sama. Menjawab pertanyaan dari Mas Rio Maulana di video sebelumnya ya. Kita harus masuk ke mesin monitor ya. Tombol yang digunakan untuk masuk ke mesin monitor ada 4 ya. Ini yang kiri atas ya, enter, bawahnya cancel, ini arah atas dan arah bawah ya. Ini untuk mengarahkan saja. Yang pertama kita ke tampilan panel ya. Di video sebelumnya sebenarnya sudah dikasih gambaran gimana caranya masuk ke mesin monitor, tapi di sini saya akan jelaskan secara singkat ya. Yang pertama, tekan tombol cancel dan kursor bawah secara bersamaan kurang lebih 3 detik, lalu panel akan blank ya. Setelah blank dilepas, lalu dengan tombol arah ke atas untuk menaikkan angka ya di input ID. Input ID-nya 6491 6, enter, kemudian 4, arahkan dengan kursor atas, 4, 9, bisa langsung kursor bawah, enter, 1, enter. Lalu tampilannya seperti ini ya. Pertama electrical pilot, kemudian kita cari pilot, PLM, menu PLM ya, dengan menggunakan tombol arah ke atas atau ke bawah. Menu PLM. Nah, ini ya. Lalu tekan enter. Kemudian dengan tombol arah ke bawah atau ke atas cari speed limit. Nah, di sini sebelum kita membuka lock atau mengelok speed, kita juga bisa menyeting speednya ya. Speednya di sini ya. Ini limit speed, lalu kita enter. Nah, di sini kita bisa ganti angkanya ya. Ini di sini masih settingan pabrik biasanya ini ya, 99 km per jam. Kalau di jalan tambang biasanya itu kecepatan dibatasi 40 km per jam. Atau sebagai contoh saya kasih 50 atau 60 km per jam ya di sini ya. Dengan tombol arah ke bawah, enter, dia geser ya. Ntar kursornya tinggal naik lagi, enter. Nah, di sini limit speed menjadi 60. Terus gimana dia mengaktifkan dan nonaktifkannya? Kita arah back dulu, keluar dari menu PLM. Kita cari menu optional selection. Nah, di atasnya ini ya, tadi arah ke atas satu kali langsung muncul optional selection. Lalu tekan enter kurang lebih 3 detik, lalu dia ngeblank dan lepaskan. Nah, dia optional selection muncul menu seperti ini ya. Lalu kita cari limit speed. Limit speed. Limit speed. Nah, speed limit ini ya. Ini posisi add tandanya dia ditambahkan sebagai opsional. Jadi ketika ini sudah add, berarti dia itu sudah terkunci. Terkunci dalam arti speednya dibatasi 60 km per jam sesuai dengan settingan di menu PLM tadi. Gimana caranya biar dia tidak berfungsi? Ini kita tekan enter lagi. Nah, sekali dia sudah no add. Di menu sebelah kiri ya, ada no add. Jadi limit speed ini tidak ditambahkan ke optional
selection ya. Jadi di unit ini nggak berfungsi walaupun kita setting 60 km per jam di awal. Itu ya untuk setting speed limit, atau bahkan dia mengaktifkan atau menonaktifkan menu speed limit ya. Demikian Mas Rio Maulana, semoga bermanfaat. Untuk kembali bisa tinggal tekan tombol cancel atau back ya. Nah, kemudian matikan switch sampai dia mati. Otomatis data sudah tersimpan.